Bukhuk Biyali Debbarma belai Sak-Hamya kebang salu kini ungsak abani bagi no sung joto sini Lukurok ni hoite sung jona kisa enggai Khlaikha doni som Khlaikha sung bono subana hin Khlaikha sung thanai sabta kasi sekabo sung bono subala kya abu bai ungya bong lukungo sung nai nai phangkai nai di bong ni lukungro belai kharak susu sung chini hingkai sung keri himpano sini kai tong thai jaga pano tong tongo po hingkai tong thai jaga bojong to sikere bini no khuro bo sung nai mano black har masnya ja bini bo sai bo tini buni ho thanga sia sari nani bong ni no ko askai bialong tongo ang koina musungo joto Lukurok no nai tong nai media ni pesakang nai tong nai rong no boro go o bidiro no mugoi jona kisa hanai ko kisa subana baga ang koyo black har masinja sung abono siling zeman sak sung subala kha sung tini donation Khlaikha mai rumte rang jona kisa ri laikha abu bai ungya bo hamai pasana hingke bin gobang rang no nango bini hamsuki pasana hingke 1 lakh bai porjonto 2 lakh at obo hai sung no bini obostha no khangke asung no hamni aku sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tango sambo hamna mu jungo boy hai ga han to na mu jungo dang kering bangen na jo malia muluk tong nileli na an busana an jai bukhai mani
Ini pasti apa ya kok? Apa sih nih pasti? Betul betul.